Аконтрольтә палата алахәылацәа напынҵас ирымоуп ареспубликаҿы афинанстә леишәа аилагара аҭыԥ амоу иамаму аилкаара. Анаҩс дара иҟарҵо алкаақәа нарышьҭуеит Жәлар реизара ашҟа. Убас 2020 шықәса рзы имҩаԥган аконтрольтә гәаҭарақәа 10. Аконтрольтә палата аусзуҩцәа рҭааит обиектқәа 56. Аконтрольтә уснагӡатәқәа рылҵшәақәа ирызкны апарламент ашҟа инашьҭын аматериалқәа 11. Иара убасгьы апрокуратура хада ашҟа идәықәҵан аконтрольтә уснагӡатәқәа ԥшьба рылҵшәақәа ирызкны алкаақәа. Афинансқәа рминистрра ашҟа инашьҭын абиуџьет аилагарақәа рзы ахьырхәратә усмҩаԥгатәқәа рхархәара иазку адырра аҭарақәа хԥа. Агәаҭарақәа ирыбзоураны иаарԥшын абас еиԥш иҟаз аилагара ахкқәа. Абиуџьет азакәанԥҵара аилагарақәа 398 миллиони 411 нызқь мааҭ. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы азакәанԥҵара аилагарақәа 32 миллиони 513 нызқь мааҭ. Аҳасабырбазы азакәанԥҵара аилагарақәа 465 миллиони 381 нызқь мааҭ. Аҳәынҭқарратә мазара ахархәареи анапхгараҭареи раан аилагарақәа 30 миллиони 546 нызқь мааҭ. Абиуџьеттәи ибиуџьеттәыми ахархәагақәа ихықәкылатәым рхархәара 183 миллиони 154 нызқь мааҭ. Иазгәаҭатәуп аҭыԥ змаз аилагарақәа рзы инарҭбаауа алкаақәа Жәлар реизара ашҟа ишдәықәҵаз. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.